Klei mrâo mrang jăk tui si pô kpă Mathiơ, kdrêč 21, êlan 23 truh êlan 27. Yêsu mŭt hlăm sang Aê Diê, êjai ñu dôk mtô, phung knơ̆ng khua ngă yang leh anăn phung khua mduôn nao giăm ñu, leh anăn êmuh: Si ih dưi ngă snăn lĕ? Hlei brei kơ ih klei dưi anăn? Yêsu wĭt lač: Kâo êmuh diih knŏng sa mta, tơdah diih dưi wĭt lač kơ kâo, kâo srăng lač kơ diih mơ̆ng kâo dưi ngă klei anăn. Snăn, mơ̆ng kbiă hriê klei rao mngăt Yôhan ngă, mơ̆ng adiê amâodah mơ̆ng mnuih? Diñu bi mĭn hdơ̆ng snei: Tơdah drei wĭt lač mơ̆ng adiê, ñu srăng lač kơ drei: Si ngă diih amâo đăo kơ ñu? Bi tơdah drei lač: Mơ̆ng mnuih, drei huĭ kơ phung mnuih ƀuôn sang, kyuadah jih jang mnuih dlăng kơ Yôhan jing pô ba asăp Aê Diê. Snăn diñu lŏ wĭt lač kơ Yêsu: Hmei amâo thâo ôh. Yêsu wĭt lač kơ diñu: Kâo msĕ mơh, kâo amâo lač ôh kơ diih mơ̆ng kâo dưi ngă klei anăn.